Belai kheno khatung khajani bisingtwi belai kheno hohom dodom wngjak. Tini haino hai tei khoroksa chini takhuk Kok Kwthang channel ni journalist reporter Surjo Debbarma, bono malaikha. Hwnkhe bo kwbangma amchai amchai gurugwi bo social media ni samung khlai tongo, chalogwi tongo. Khe bono kok thaini swngwi naiano. Taklai je tabukni at present situation o je 2 tarik March result ongkhornani, nini bwkhao, nini uansukmungo, nini je report o bahai ma tong, sabni sorkar phaitotok, kaisa khe kebo kunu sorkar phaida mano ba bomo hai nini uansukmung bomtwi? Chwng, ang to bishes khlaiwi survey khainani chesta khaiya ba, omono tei analysis khayano. Ek mas swkang romwi kami kami o thangwi chaitokha lukurok bai kok sanani bagwi. Asole bishes khlaiwi maximum to hwnwi maya, chini Tiprasa bisingo wngkha khe tabuk chwng kok salainani chesta khaio lukurok bai, kwbangma thairogo thangwino kok sanani chaitokha. Tabukni ADC haphango tong tongnai Tipra Mothano no bishes khlaiwi 60, 65, 70% Tiprasa lukurok vote rwnani ba kwplai khainani tamo wngkha khe tabukni bubagra no bishes khlai hamjago. Onno leader rokno nainani thangya, onno leader rokni tei kok sanani thangya, kintu bubagra no waisa nai nainai. Bubagra no bo tamo khlaiman samung, bini samung to waisa phano nukya konwi, tabuk bono haphango tubunani hinwi prai borok chini Tiprasarokno sanani chesta khaio. Aboni yagulo chwng nugwi mankha, kubuni dophani jagao chwng survey khainani thangkha ba kok salainani thangkha. Obo hai kheno nugwi mankha, aro hwnkha hwnkhe Tiprasa bai kubuni dopha kisa separate ba parthokko nukjago. Tamno nukjak hwnkha hwnkhe Tipra Mothano vote rwnani ba borok obo hai bwkhao uansukya. Tak phano uansukma phaiya kho. Phaiya kho. Khe chwng nugwi mankha tabuklaini sabo haphango phaino hwnkha hwnkhe abo nai naikha hwnkhe kebo phano single babe ba ekok babe haphango phainani bagwi obo hai sombabona nukjakya chwng analysis khaio ba kami kami thangwi chaitokmani. Obo hai. Aboni bagwi nai naimani CPM, Congress, to borokni bwkhak tei borokni side tei borok sao. Borok to sai tongkha, list bo ongkhorwi tongkha, 39 ta phainai rok hinwi sao. Phainai hinwi. Bo chwngbo kisa survey khai ba chwng information nakha. Tothoni onusare, ortho songstha rok, Delhi songstha, Hyderabad, Kolkata, Guwahati songstha rok, borok 5 mas, 6 mas swkangno survey khai paikha, amchai ba Tiprasani amchaio ba kubuni dophani amchaio, wanjwirokni amchaio bo. Borok saka CPIM 28 to 33 ta. Obo hai khe borokni survey report rwkha. Abo kintu hoito viral wngya kho ba leak wngya kho. Hwnkhe tei kaisa mankha chwng, Congress ni bwkhak twi hwnkha khe 3 to 6. O jaga o manthok bongni survey khaimani borok report ri kwlang thangmani chwng sai mankha ba nugwi mankha. Khe nai naimani chwng chini survey ni mote hwnkha khe kebo phano single haphango phainani obo hai sombabona wngjakya chwng survey khaimani. Hwnkhe Tripura Mothani rokni le bomo hai Tipra Motha ST seat o chwng nugo 13 to 18 ni bisingo tongthotok ma tongo ba chwng survey khaimani chwng manmani. Hwnkhe BJP to BJP party 9 to 13 ba 14 oboni bisi lai glak. Obo hai o chwng para bisingo thangwi chwng lukurokno kok salaimani. Obo hai mankha chwng survey khaikha prai 17 ta 18 ta constituency o chwng thanani chaitokha. Omo hai tabukni je situation, kaitham party ni bisingono kebo phano saichung khlai kwplai wngnani sombhabona kwrwi. Kwrwi. Congress nwng thaisingo saka je CPM 28 to 27, 33 jora hwnkha hwnkhe tei Congress tinta, 6 hwnkhe borok tinta mankha. Hwnkhe ayango jodi no 28 ni 27 ta mankha, ba 28 ta manthaka hwnkhe 31 ta. 31. Hwnkhe borok khoroknwi to already se milijak hwnkhe borok phano sorkar sai mano. Aro tabuk obo to chini analysis ya, obo songstha rokni. Tamo khe chini analysis wngkha CPM party 23 to 28 obo hai rogo se kwchar thotok ma tongo. Omo khe norokni je tabuk Chwng chaitokmani. Chaitokmani o ta. Hwnkhe buini je alada report kwbangma je baireni je Delhi rokni report rok okorogo wngkha hwnkhe amo hai khe tabuk specially to 27 tarikni sanja ni 4 ta ni yagulono, sarikni 4 ta ni yagulono to exit poll kwbangma channel ni ongkhorwi thanai. Ongkhorwi thanai. Aboni swkang just kisa nijini hoite omo khe chini ground report, Tiprasarokni je report rok nai naimani hinkhe, bwswk bwswk thangtotok Tipra Motha hinkhe nini uansukmung tei 13 to 17 18 no kwcharo tongwi mano. Aw, aw. Hinkhe CPM Congress jut hwnkha hinkhe? CPM Congress sin se ani mote hwnkha hinkhe phainani sombhabona ya. Acha. Jodi bwswk jora twi manwi mano, 27 28 o jaga rogo kwchai. Aswk jora kwchatotok, omo hai mamang no wng tongo. Acha, hinkhe BJP rok hinkhe? BJP to 9 to 13 kwcharogo se chwng je uansukmani bai analysis khlaimani. Oh. Saisung khlaiwi sorkar chai maya hwnkha hinkhe bubagra sorkaro chanani thangkha hinkhe, sorkar khlaina thangkha ba bongno ukuluk twi rwnani thangkha hinkhe, bo bai sabo bai milikha hinkhe sorkaro phaitotok hai ma tong? Tabuk to ja nugwi manmani, jehetu central o BJP tongo, BJP party haphango tongmani ba boro hakotoro tongmani ba Bharat hakotoro jara tongnai borokno rwi manthotok wngjago, rwi manai, tamo hwnkha hwnkhe amendment khainai bo borokno Lok Sabha majority, Rajya Sabha majority, obo hai chwng nugwi mano. Tei bubagra bo samani tongo, jodi in writing rwya hwnkha hwnkhe kebo phano alliance o thangya hwnwi bubagra agini simingno saklai tongo. Soba, tamo hwnai panda kotor rogo saklaio, kwbang lukuthum panda rogo saklai tongmani nugo. Kintu abo bo chwng tabuk uansugwi maya kho, nugwi maya kho, tamo wngno jodi kunu karone BJP single o phai maliya Tipra Mothano nangkha hwnkhe to abo borok tamo understand rw abo chwngbo uansugwi maya, abo sai maya. Abo bubagrano sai manai. Hwnkhe chwng to nugwi tongkha tabuk chini haste gana o je Nagaland o aro to Amit Shah srai srai no sai klang thangkha, Nagaland ni bisingo tei kaisa frontier bumungwi kaisa borok kaisa separate state rwnani thangwi tongkha. Hwnkha hwnkhe omo hai kenda chini hao bo jodi no Tipra Motha bai kwthana kwlai khe Greater Tipraland rwnai hinwi swi da rwno, omo hai no kaisa uansukmung ba eba borok to already istehar o bo rwkha je more power, direct fund, hwnkhe land revenue, amo hai kwbangma borok rwnani gosiwi tongo. Hwnkhe abo swi rwkha hwnkha hwnkhe je milinani sombhabona bangjak kugo, bahai nini bwkha bahai ma tong? Ang uansukmani mote hwnkha hwnkhe Greater Tipraland to borok obo hai to kok rwglak bai in writing bo rwglak hwnwi uansugo. Tamo hwnkha hwnkhe tabuk jodi mankha hwnkhe more power o bo amendment twinai, bo article o tongnai, abo bo chwng kisa chai tongnani nang ba khoti nainani dorkar tongo. More power o bwswk article o ba chwng direct funding mana khe ADC no direct rang rwna hwnkha hwnkhe bo article o tongnai chwng abo bo saimanani dorkar tongo. Chwng nugo onek thwngkwrwng bodolni borok rok bai ba neta rok bai chwng leader bai kok sanani chai tongo. 275, 280 article o, 280, 275 obo jodi mankha khe ADC ni bwkhaktwi hamkrai wngwi mano. Aro tongo nini 42 ta doptor ba 42 ta department, khe aro rang bo direct funding oborokno chwng nugwi mano. Kintu tabuk jodi sana thangkha hwnkha khe central ni bepar abo to borok rwna hwnkha khe to jemon 370 no se uthogwi khi mano hwnkha khe jodi Tripura rajyo no bo jodi rwnani hwnkha khe direct funding phano ba more power phano ADC no rwna hwnkha khe to rwi mano, abo central ni bepar. Aw. Hwnkhe obo kaisa mane chini Tripura haste ni bagwi bo kaisa sujuk je Tipra Motha ni bagwi, thwngrwng thwngnai rok ni bagwi, Tripura haste ni borok rok ni bagwi je khakai tongmani abo wngwi phano mano, jodi omo hai je omo kaisa sujuk manthotok hai ma tong tongo. Amo haino nini bwkhao ma tongo, haino wngna ble? Aw, hwnkhe belai belai kheno hambai ma rwo nono. Tabuk tei kisa kok sachwng, tabuk chwng je kwbangma thwngkwrwng bodolni leader rok kok salaimani taklai asole borok bo sao taklai haphango kintu CPM Congress no phaitotok hwnwi chwng tini bo prai khorok bwrwi thwngkwrwng leader rok bai kok salaikha. Borok bono on record o saya borok, ne alada bai bo saka, borokno haphang khatatok hwnwi borok sanani chesta khaikha. Boro boro phaitotok. Suppose romdi o jaga, o jaga hwnwi saya phano, West district o kaibwswk phaiman? West district o to chwng bo borokno swbo swngliya, tamo khe obo to tamo hwnwi sachnai tabuk. Tamo khe borok haphango phaitotok hwnwi mane borok confident, samani kokno se. Confident khe salai tongo borok bo. Aw, amo hai kheno independent ni bachanai batainai bai bo kok salaikha tini. O, borok bono no Ramnagar 7 number ni da? Ramnagar ni bo saya ang o jaga ni hinwi saliya. Kintu chwng tini interview na thani borok bono no kisa sanani chesta khaikha. O. Mane borok phano phai mano, amo hai ta. O, mane chance se tongo borok hai sata. Abo to tabuk already election to pai thangkha ba. Abo to box bisingo habwi thangkha. Hwnkhe tabuk lekha lai kheno sai mansinai srai srai abo tong. Hwnkhe tabuk nini bwkhao bahai ma tong je tabuk Telamura o thangwi BJP je hapang je tong tongnani chirik khogwi kha borok strong room rogo thangwi hwnkhe Santi Bazar phaising rogo bo ama hai gundugol wngwi baksa baksa jail rogo se ma habbai kha manjakwi romwi hwnkhe bahai ma tong a din rok khe gundugol wngthotok da ma tong bo. Na asole gundugol to jodi bongni high command ba jekono party ni high command jodi nirdesh rwkha hwnkhe ba direction rwkha hwnkhe command jodi rwkha hwnkhe o command no mani kha hwnkhe chao, kintu obo haino chwng nugwi mankha thai thaio chwng gundugol wngnani chwng nugwi mankha. Kintu obo hai wngyawi high command ni kok nakha hwnkhe chao, karon chwng nugwi bo tongo tabuk, prai jaga no kisa chwng kha hwnkhe no politics ni twi kisa chwng kha hwnkhe no politics no mang silchai rwmani. Asole oborok wngmani ani mote hwnkha hwnkhe ang chajakya oborokno. Tamo wngkha hwnkhe nwng politics jesa phano khai tongdi. Nwng jar jar hamjakmani khaini mano. Bini ideology no hamjakhe nwng khaidi, bini ideology no hamjakhe nwng khaidi. Kintu obo hai bulai soklai wngmani chwng nugwi bo mano bulai soklai wnglaino tongo. Kintu chances bo wngwi mano tamo hwnkha hwnkhe are onek jagao tabuk bo bujilaiya kubuni dopha wngthwng chini Tiprasa wngthwng. Bujilaiya kaisa kaisa party no tei torjagwi tongo. Ko bulai lainani bo chesta nugwi tongo. Kwbang jaga no chwng nukha agent rok ma tongya bulai lainani obo hai bulai rwmaro asole chaya onek. Tamkhe chances wngnai bulai lainani pai thangkha hwnkha hwnkhe. Kintu obo hai tang thwng high command ni kok mani thwng hai se jara political leader rok bo support khai tongnai rok. Oh, belai belai kheno hambai ma yapharo nwng omo hai khe ano kisa ani channel ni bisingtwi information rwmani bagwi ani rangchakni takhuk bukhuk song je nai tongnai, borokni bagwi omo hai kok kaham yapharmani bagwi nono paiphlaiya hambai yapharo tai nini channel no bo haino Kok Kwthang channel ni samung bwtang je khai tongmani aborokni bagwi bo nwngno belai belai kheno hambai. Hambai, ani, ani bisingtwi bo hambai yapharo. Nono bo hambai. Hambai.